Happy birthday sa'yo, par. Uy, happy birthday ngayon sa mo, par. Happy birthday sa'yo mo, par. Uy, par. Baka nalimot na yata kayo, ino. Birthday ngayon ni ano, laro. Diba? August 21 na yun. Birthday ngayon yun. Puntahan natin. Ay, ma-surprise tayo. Surprise tayo kahit kunti lang. Naman. Tara. Baka mamaya na dyan. Baka naman. Laba cake. Saraw. Salamat po. Oh, wait lang. Par, nakakala ko pastor na kandila. Kahit, sakta na. Dito na, par. Buksan mo na. Hindi siya pang range. Diyan na mapugpot. Pugputin na. Ako mapugpot. Ha? Ay, ikabita. Hindi, par. Tahan lang, par. Yun. Sobrang simple, ah. Okay. Punta tayo dito. Ate, ayun tabi si Rimar. Ay, si Maro. Sarap. Pwede magsulod? Hey, buddy. Hey, Maru. Hey. Uy! Happy birthday, Val! Surprise. Happy birthday! Hindi mo pa alam na birthday mo ngayon? Thank you, bro. Ano masasabi mo sa birthday Awitan ka mo? na, awitan ka. Salamat. Aku masih ada di sini, walau kau sudah benar-benar pergi. Kau tetap menjadi manusia favoritku. Oh, biarkan ku menyanyikan lagu